Fai mai ua maea le amouta. Ua maea foi le amotai a o le toe aso nai Momoa. O le aso na atofaina, o le aso na tupoina. I le polokalame faifaipea a Papalii lenei, le tamapaua ae le polago. Aua lava le galuega fai o le taulogologo ma le logo puialiiina o le tapuaiga a Samoa. A i lenei taeao liugalua Samoa e le atunuu pele, ia, o le viiga i le Atua, lele ua mafai ona tatou feiloai i lagimā ma lagimatafi o pue o manu ae le o pue o malā, i lo outou soifua folau ae o lou ola faatauvaa i lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga. E fiafia ai Papalii i le tamapaua ae le polago ou te toe ofo alofa ma ou toe faatalofa atu ia te oe le atunuu pele, i le tapuaiga a nai ou tuaa sinasina ma matua, i le faiva sa fai o le tapuaia po o le fala ula liula, a, i maota ma laoa. Mai lava i le amataga o lenei tausaga i le aso muamua o Ianuari Samoa e seia oo mai i le aso 30 lenei o le masina o Tesema, ua faaiuina ai feau ma galuega o le tufono ma le tuualaga, a, faafetai, faafetai, faafetai tele. Talofa e i le tapuaiga a Fepo. I le paia ma le mamalu i aiga ma latou tama, o tama foi ma aiga, o tulatoa, o tupu, o ao, e talofa e, ae a le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, o Aiga le Tai ma le Vaa o Fonoti, Ituau ma Alataua. Faafetai tele i le tapuaiga a nai ou tuaa sinasina ma matua. Ae a le tapuaiga a oe Samoa potopoto? Sa outou lagolagosua i le faafofoga. Sa outou lagolagosua i outou finagalo ma lagona. Na momoli mai i lenei tausaga i le asaga ma le tafolauga. I le tulituli matagauiga, po o fea e ae i ai le ufi a le tamaitai ma le tuualaga papalii i le tamapaua ae le polago. Le toe aso nai Moamoa. Momoli le agaga o le faafetai i le faamalo. Ua le gata la i le tapuaiga i fanua, Le tapuaiga i totonu o Aotearoa nei, Ausetalia, Amerika, o atumotu e oo lava iā Hawaii, o tāuso tuofe iā Tutuila ma Manua, o so o se matavao o le lalolagi o lo o taape ma saili malo ai o tatou tagata. Ou te toe ofo alofa ma ou faatalofa atu. Malo le pale, malo le folau manuia, se ua faafetai le malaga faafetai i lau tapuaiga. Mea lea Samoa e le atunuu pele, o le aso o le faafetai. Ae afifio maia, tala mai aao o oe Samoa potopoto i le alofa o le Maota ua maea tapena. Ae le faagaloina ai e le tapuaiga ma le agaga o le faafetai. Papalii lenei le tamapaua ae le polago, le tapuaiga mamana. le tapuaiga tatalo, le paia i le aufaigaluega totofi a le Atua, o faletui o le Talalelei, a, faafetai, faafetai, faafetai tele. Ua ae ma le manuia le sa o le atunuu, ona o la outou galuega fai, le gau i outou aao, le tootutuli i le ao ma le po, o le po ma le ao. Tatalo i le Atua o Sapaota, ia i ai le manuia i luga o Samoa ma ona tagata, fafo ma totonu. Faafetai tele. Ioe. Susuga i ao faalupega o le Talalelei a le Atua folafola. Paia i le Aiga Sa Levi, susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, susuga i faifeau ma nai o latou faletua, o aposetolo, o afioga i patele ma tamaitai sa, ma so o se tasi ua ofo le soifua aua lava le finagalo paia ma le finagalo folafola o le Atua. Momoli le agaga o le faamalo ma le faafetai. O le auga lea. Ua mafua ai ona fatufatu lagona, sui le ula, aua lava le tapuai faafogafoga a oe Samoa le atunuu pele, i le auaunaga o le tufono le tuuvalaau o motugaafa faatamapaua ae le polago, ua fano le tausaga. Ae o le tuumusu o le tapuaiga e pele ia Papali'i le tapuaiga a Pulotu. Na o latou patipatia ai ina ua sisiva ma faipasoa, ua faaiuina le folauga i le viiga o le Atua. Samoa, e ua tini paʻo le tamoni gafua o le 2023. Tatou viia ma faafetaia le Atua o Sapaota. O le auga lea o mafaufauga ua faaautuina ai le toe lauga o le 2023, le auauna Papali'i lenei Fioivaa Taula Amolelua ma le tautuaga, aua lava oe Samoa le atunuu e pele i lou faatauvaa. Ae le i talamata soo la le upu ma le faamatalaga se i talatala le tamoligafua Samoa e i lenei tausaga 2023. Ae ua ou manatu se i faamauina lava le agaga o le faafetai, le agaga o le faamalo i le paia ma le mamalu o tauaiga o usoga o le faasinomaga, o le gafa o le tagata ma lana e fai. Paia e o nai ou aiga, o i latou foi o e na fuafai mai ma tilitili alu mai o ni o matou paolo ma ni o matou gafa, e pei ona faaiuina ai i le aso ananafi, le aso fiafia e manatua ai le soifua tautua ma le soifua galue, soifua osiosi i aiga. O le sa faamatua i tumu i lea itu o lo tatou aiga. A, talofa e. Talofa e i tatou tuligasia i lenei tausaga. Ia, ae o le agaga o le faamalo, le faafetai, e viia le Atua o Sapaota i mea uma ua ia saunia. Ua tuua le Malo, ua tuua mafutaga. Le alo e faasino i le Tuiaana o Tama Suafa, le Afioga i le Mamea. Ua tuua foi le Malo, ua tuua foi mafutaga. E talofa e i le Afioga i le Tupufia, le Afioga i le Faumuina. Iputau, Laulima, Le Mamea. I mafutaga mafanafana e pei ona i ai le soifuaga nei. Ae momoli lava le agaga o le faamalo, le faafetai i tau aiga. O se paolo e malu ai ia itu o aiga. Paia i aiga Sa Malietoa, aiga Sa Tupua. Ia ae tainane foi le maualuga o le paia i le aiga Sa Tuala. Ua o tatou potopoto, ua o tatou lima, ua o tatou fusifusi, ua o tatou faatino. Ua o tatou galulue foi faatina toaga. Le galuega i outou aao ma o tatou lima a ua faaiuina ai i le mata ua faaiuina ai i mea lelei uma le aso atofaina tatou te faatofa ma o tatou fiafia ai i lana auauna ina ua valaau i ai le Atua o Sapaota. E momoli atu ai le agaga o le faamalo, le faafetai o Papalii lenei. Fio i vaa tāula mo le lua, le tamapaua ae le polago. I le aotelega o ou aiga. O ni paolo ma ni gafa, o uo ma e masani, nuu ma afioaga, aemaise le tapuaiga i le itumalo. Faafetai Gagaifolevao, faafetai Matautu i le Faga. Faafetai i ou aiga i Afega ma Faleula, ae silisili ona ou faafetai i le afioaga o Malie ma le tapuaiga, aemaise lau Afioga i le Matua ia Faamausili. Faafetai tele. Ioe. Samoa potopoto sa auai, paia ia o Ekalesia i ona tulaga faalupelupeina, tulaga tofi maualuluga, ae a le paia i le aufaigaluega totofi a le Atua, ma lupe faalele a o'u aiga sa faapena ona latou molitaimina mai le mafanafana ma le upu o le ola. What a beautiful day. Le aso ananafi e pei ona tatou patipatia ai, faamaeaina ai, ia, sa o tatou siva ma o tatou pepese, o le viiga lena o le Atua o Sapaota. E ioe Papalii i le tamapaua ae le polaga ua le na o lenei foi itu o le pele. Na i ai tulaga faapea o le soifuaga ma le folauga a Samoa. Momoli atu ai le agaga o le faamalo, le faafetai o faamaisega a le ta polokalame Samoa i le atunuu pele, ia, i lo outou paia ma lo outou mamalu o aiga ua afea e le malaga le maliu ma le oti i mafutaga o le faatofa, le u mai o latou tua i mafutaga o le soifuaga nei. O la le tusi, amuia e faanoanoa. E faamafanafanaina lava i latou ma i tatou uma. Aua ne i galo. O le iuga lea o le soifuaga ma lo tatou ola. Ioe. O nei e tapena ai taeao. Folauga lena. Tatou te tapenapena ia avanoa ua tuuina mai e le Atua le Tama o i le lagi i lou soifua ma lou ola. E fa'i foi o lalo nei, ae o le sini ma le faamoemoega o so o se kerisiano e taumulimuli i tulaga aao o Iesu le Faaola le pepe o le Kerisimasi, i o ta maua faatasi le ola e faaauau. le parataiso ua saunia mo oe ma Papalii le tamapaua ae le polago. Samoa le atunuu pele. Le auga o aute, le autū o lagona ma mafaufauga. Ae tau lava ina ou toe lologo lau tapuaiga Samoa e ina ua ou taulimaina le tofa le moe a o lagona faaali o si ou nuu pele o Afega. I tulaga lava e pei ona i ai le mataupu na tapisa ai Samoa potopoto i finagalo ma lagona o tatou tagata a i le va nonofo ai, ia, le afioaga o Leauvaa, Tuanai, ia, aemaise foi o le afioaga i le Vi Saleimoa. Samoa o le upu tautino. O le va tagata, le va nonofo o Samoa ua aiga. Ae foliga mai le mataupu Samoa ai, ua faamaeaina. E le gata o le 1963 i le uluai poloaiga ma le faaiuga a le Faamasinoga na tuuina mai i mataupu e pei ona i ai eleele o le afioaga o Afega, tulou paia ma mamalu. Ae leai e le fou. Ioe, i le matau ma le pepa ua ou taulimaina. Mai lava ia tausaga seia oo mai i le 2013. Tautia. 1963 seia oo mai i le 2013 Samoa, aemaise o faaiuga o le 2023 i le faamautuina o le faaiuga. Lea la ua manino. Ia. E le fou foi le taumafai atu o le tofa le utaga loloto a Fata ma Maulolo ma lea itu o le Pele, aemaise le afioaga o Afega. E soalaupule mea uma ma aiga aemaise o nuu ua aafia. E le i solomuli. Sa taumafai pea i le feutagaiga faava-tagata faava-tapuia. Ae foliga mai, e leai la le, o le so, sa matua tete'e latou. Ioe. Ae afai la ua talanoa agai atu i le 70 tausaga o tuu avanoa ina ia faapea ona tapenaeseina ona o eleele patino lava ia Fata ma Maulolo ma le afioaga o Afega. Ia o le mea la lena e tupu. Ioe. Ae tele avanoa, tele avanoa na taumafai atu ai. E ui lava i se silasila ma se maimoa a Samoa potopoto i le mea ua tulai mai, ae o le taunuuga ma le faaiuga a le Faamasinoga, o mea taua ia. Ioe, o mea taua ia. Aisea Samoa e? O eleele o le faasinomaga o le tagata, o le tofi o Samoa potopoto na aumai e le Atua o Sapaota i le tagata ma lana e fai. Faafetai i le afioaga i le tofa tatala aemaise foi o le moe ua faailoa, ua manino ai le mata o le vai i tulaga uma e pei ona i ai le mataupu maaleale na tulai mai i le va o nei afioaga o Tuamasana. Ia, o le tatalo lava ma le tuualalo a Papalii le tamapaua ae le polago, fai malu outou faiva. Mau le toovae, saili i lalo le amiotonu. Ia aua lava ne i gasea ma ia aua foi ne i pisa le va nonofo ai i nuu ma afioaga. Aua ne i galo. Ua tasi Samoa. Ua aiga Samoa. Ae fai mai le auga o Aute ma le autu o le lauga a Papalii i le tamapaua ae le polago i le taeao liugalua ma le aso ua atofaina a e faatofa ai le 2023 Samoa e le tausaga e ese le matautia. I le tafolauga ma le tasaga i le faaaliga o mafaufauga, le tufono ma le tuvalaau, sa ou logologo poialiina ai le paia ma le mamalu o Samoa potopoto i mea sa tutupu. O mea na tulai mai ua tutupu ma ua saga tutupu. Ae o le folauga foi ma le asaga i le anoanoai o mea o lo o fofou mai i le lumanai, o le a tutupu i le folauga o oe ma Papalii i le tamapaua ae le polago. E ua tini paʻo le moligafua o lenei tausaga 2023, viia le Atua o Sapaota, faafetai i lau tapuaiga, faafetai Pulotu le tuumumusu ma le tuulologo. Ae o le fesili, e fai foi o le galuega tuuvalaau, le galuega tuualaga, ae na le savaliga a oe le atunuu pele i aiga taitasi, i nuu, o faalapotopotoga o ekalesia, ese mai le malaga faifaipea a le ta faigamalo e pei ona i ai lenei vaitau o le ta soifuaga. A tumanatu le tuualaga a Papalii i le tamapaua ae le polago i le amataga o lenei tausaga Samoa e a maeu le Atua o Sapaota. Soli, ova ma le 50 vilo sole sa ou tuualaga ma ou tufono i ai i le 2023 e momoli atu ai le mau, le tuumumusu a Pulotu e faamatalatalaina ai ni mea sa tutupu ua tutupu i le asaga ma le folauga. E fai foi o upu fai o Malo. I le tofi o oe ma Papalii mai le Atua o Sapaota, the beautiful Samoa. Ae o nisi foi o tulaga sa aliae ma tutupu i totonu o Aotearoa nei, Ausetalia, Amerika ma le lalolagi. E viia ai le Atua o Sapaota i le ola faatauvaa ma le malosi, ae o le faatumauina o le leo e tuualaga ai. Le viiga lena o le Atua o Sapaota i le taeao lenei Samoa. Ae afai le asaga ma upufai o Malo i tulaga e pei ona i ai lenei tausaga Samoa, sole, aua ne i galo ma faamauina taitai o le ta atunuu. Ioe. E le i faigofie upufai o le Palemene i le fetosoaina o le tofa, le moe, le faautautaga i le malae i Tiafau. A ia fetosoaina o lagona Samoa, na faamauina ai tulaga o le tulieseina, o le toe ulutaia o le Maota i upu fai o Malo. O le sa tulai mai ma avea ma Palemia o Samoa i le ova 20 tausaga. O le taitai o le vaega fai mai latou te puipuia le aiatatau o ta tagata, le susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Ae a le failautusi o le Vaega Faaupufai? O le paeaiga lenei ua faitau ai i le 20 tausaga o tulai mai foi o ia i upufai o Malo, le fetalaiga ia Lealailepule Rimoni Aiafi. O isi ia vaaiga o le 2023 i mea sa tutupu i upufai o le ta atunuu o Samoa. Le anoanoai o faamasinoga na tulai mai i le fetosoaina o maea, i le tofa, le moe ma le faaaliga o paoa. O le mea malie lena na tupu. Ua le gata la i le vaega latou te agaia le ta faigamalo, a o mea foi sa tulai mai i le taitaiga o le ta Malo e le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ma ona sui auai. E anoanoa ai. Ioe. Mea na tulai mai i le 2023. I upu fai lava o Malo, na outou taulimaina mo tatou sapoina ai le uluai atunuu o le lalolagi, ua faamauina i lona tala faasolopito se uluai tala pepa 60 tala. A i lea lava vaega o le tala faasolopito o le ta atunuu, e ese le matagofie. Ua le gata o mea na tutupu i le 2023 Samoa ae ua faamauina foi i talaaga o tupe o le lalolagi. Numera tasi si a tatou amio. E fai o luma o lo o i ai le ata manino o le uluai tausala na totofi e Samoa i le 2021 avea ma Palemia o le ta atunuu, le Afioga i le Sao Faapito, Fiame Naomi Mataafa. Ae ua manino ai foi i lea lava pepa $60, foliga vaaia o le uluai Palemia o le ta atunuu ina ua tutoatasi Samoa ma tulai mai i le 1962 le tama a aiga, le Afioga ia Mataafa Fiame Faumuina Mulinuu. Vaai le manaia. Ua afemoe faigamalaga a nisi o taitai o le ta atunuu. O e sa tutū i Matagiolo i le tofa le moe faaali ma tulaga, aua lava le matimatiina o le lumanai folau o Samoa ma ona tagata. Le anoanoai o mea sa tulai mai i lotoifale o nuu ma afioaga. O le fetosoaina o lagona, le faafaliga o manatu i le tofa aua lava le va nonofo o le va tapuia faaitumalo. Na aafia o tatou tagata. O le upu tautino lea. E le i taligofie ia te oe ma Papalii le anoanoai o mea sa tulai mai i lo ta atunuu Samoa. Ae o le mea pito sili ona matautia i le 2023 Samoa, o le faatupulaia o tulaga e pei ona i ai soligatulafono i totonu o lo ta atunuu, ona o le matautia i le tagofia ma le faaaogaina e o ta tagata amata mai lava Samoa, ioe, e amata mai lava i kōiina koe a fuli i le lua. Tulou, e oo lava i le au tinifu ma taulelea o le ta atunuu, o tama foi ma teine. Sole, le sinifiga o le aisa faasaina. Oi, oi, o soligatulafono ogaoga na tupuga mai mea ia, na faamauina ai i le 2023 Samoa e le maualuga o le tulaga ua oo i ai le ta atunuu i sauaga i tinā ma tamaitai ma fanau. O le mea matautia lena o le 2023. E le itiiti. O i na mafua ai le anoanoai o le tuumumusu o le fono taotooto lea ia Papalii, na ala ai ona maai le upu ma le faamatalaga. Momoli ai le mau i se tuualalo aemaise o finagalo o Samoa o lo o aitau malele. Le Samoa e susue pea le faamalama ma tilotilo ia Samoa. Ae o se tausaga foi ua faamauina Samoa e i tulaga lava e pei ona i ai le tamaoaiga o Samoa ma le atinaeina o le ta atunuu. E ese le manaia o tala ua aumai. Ioe. Ua le talanoa Samoa i miliona. i lona tamaoaiga. Ae ua talanoa Samoa, ua faitau piliona le maualuga o lona tamaoaiga. Le 2023 Samoa e a, na talalasi ai i lagona ma finagalo o Samoa potopoto i le tapuaiga i fanua a o fafo mai le atinaeina o le atunuu ina ua toe fo'i le atunuu e gagau le vao. Le gataifale, le aloalo ma le moana. Tuamaota ma tualaoa o Samoa potopoto. Le taua o le poloketi $1 miliona. E matautia. Le 2023 Samoa e ua avea ma tausaga foi e faamauina i tulaga o le va nonofo ai le va feagai ai o Malo e lua. Ina ua atoa Samoa i lana afioga i le Kovana Sili o Amerika Samoa, Tutuila ma Manua, ma lana faigamalo, ma le faigamalo a Samoa i ona taitai. Ae o se tausaga na pito sili i faamaumauga i le tufono ma le tuualaga, leaga o lea tausaili lava le fasi o tagata. Le anoanoai o soligatulafono, ae numera tasi lava le soligatulafono e le o mafai ona faataunuuina ma tuuina atu i luma o le Faamasinoga, ua fano le 2023. Le soligatulafono ua le gata i le Samoa le tau oloa, le Samoa mativa e talanoa i ai. Ae ua oo lava i upu fai o le atunuu, i taitai o le ta atunuu, ua lalafo uma i ai lagona ma faamatalaga i le maliufasia o le atalii ia Tuuau. Matautia lenei mataupu i le 2023 Samoa. Leaga o le mataupu ana le seanoa toa o le galuega o le tufono o le tuualaga i fafo mai o Samoa, e le mafai ona silafia e le tapuaiga a Samoa potopoto. Mafuaaga na. E le itiiti upu o le mataupu lenei. Le laumanuia o taitai o le ta atunuu. Le aafia o le maualuga lea. Ona ua aafia ai suafa o faipule o le Maota Fono lea i Tiafau. Le Maota Maualuga o Samoa. Le mataupu ua matuai tuuaia malosi ai le faipule o Faleata i le 3, fetalaiga ia Lealailepule Rimoni Aiafi. Ae le i oo lava le mataupu i le Faamasinoga. 2023. Le mataupu e le i solomuli i ai le taitai o le HRPP le susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi e fai o le mataupu lenei, ae ua aafia atu ai suafa o taitai o le Malo Tutoatasi o Samoa, le Paeaiga 17, le Laauli a le Malietoa. Le ua valaau le Atua o Sapaota, le Afioga ia Vaele. Aafia atu ai ma nisi o suafa o le Malo ua tulai mai i le aso lenei, i le tufono ma le tuualalo. O le a le mea na tupu? Ua fenumiai le tapuaiga a Samoa i le faafofoga ma le faalogologo. Po o fea o i ai le sao ma le saoga? Ae o fea foi o i ai le sese i tulaga e pei ona i ai le ogaoga o le mataupu lenei Samoa? E anoanoai. E fai la o le itu faaleagaga i Ekalesia i ona tulaga faalupe, ae o le faigamalo, ae o le lotoifale faaletagata. E talofa e. Talofa i le tapuaiga a le atunuu. Ua le maua i ai se toa. Ua le maua foi se tasi i le tapuaiga a Samoa, ona o le matautia i le avatū ma le aumai o lagona faaalia. Le moligafua o le 2023. Lele fai mai pei o le tala i le tai. Ua tini pao. Ae fai mai o le 2024 o le tausaga o seleselega i le tuumumusu a le tapuaiga a Pulotu, ona o mea sa tulai mai ma ua tutupu i lo ta atunuu o Samoa. O mea sa tulai mai i le 2023, ua foliga mai ai le faavae o le ta atunuu o Samoa. A. O se faavae ua amata masofa ma malepelepe. Lea o lo o toe tau aputiputiina, toe tau faatulaina le anoanoai o vaega taua o le faavae o Samoa i le taeao liugalua lenei. 2023, agai atu i Tuapa, agai i le anoanoai o tausaga ua tuanai. A o le tuualaga Papalii i le Tamapaua ae le Polago e tauala atu ona o le tuumumusu ma le faatonuga a le tapuaiga a tuaa ma matua o lo o faapena ona tilotilo mai i Pulotu. Samoa. 2024. O le tausaga ua valoia ma ua faatulagaina, o le a manino ai le mata o le vai. O le a manino ai mea uma sa outou faafofoga ma faalologo i le tufono ma le tuualaga. E le fesiligia le mea lena. Ma o le tautinoga, ina ia faamauina aua lava le sila maimoa ma lau tapuai faafogafoga i le ta polokalame, e le o se talaole, ae o le a tupu i le 2024. E anoanoai ma tele mea ua tulai mai i le folauga o le 2023 aemaise o moligafua ua tini pao i le auaunaga o le tou valaau ma le tou fono. A i loto i fale faaleaiga i mafutaga i tulaga e pei ona i ai. A. Ua outou molimauina, ua ou matamata, ua ou vaai, ua lologo foi i tapuaiga ma ua ou faalogo i tala. Oka! Sole, e matautia le mea la e tupu i Samoa. Ioe! Le vaitau na moemiti i ai o tatou tagata. Le masina sa faatulagaina i kalena a o tatou tagata Samoa a e faaiuina ai ma faatini ai le moligafua o le 2023. So le mea o le faanofonofo. Ioe, o faafotutupu, o le faanofonofo ma le faafotu i vaaulu. Ua totofi e sao o aiga, o suli o aiga, o feoi o aiga. Le tama ma le teine i lana tautua matavela, ua faapaleina i suafa o lea aiga ma lea aiga. Le 2023. mai lava i Tumua seia oo i Puleono i Salafai. A. Aiga le Tai le Vaa o Fonoti. Oka! E maeu. E maeu le matagofie. O aiga e faatasia e faataunuuina ma faatini le manaoga i le folauga ma le asaga o lenei tausaga 2023. Le tausaga ua faamauina, sole, 16 a tatou pepe o le Kerisimasi. What a beautiful December. Ma le faaiuga o le folauga ma le asaga o le 2023 i le tatou pele o Samoa. Le tausaga ua faamauina foi le maoae o tulaga e pei ona i ai le tuufaatasiga o mafutaga mafanafana ina ua tasi loto o le tama ma le teine, le mama o le sootaga, sakalameta o le faaipoipo ma le faaipoipoga. O le faatasitasiga o aiga ma le anoanoai i Samoa, o mea sa faapena ona moemiti i ai lo ta atunuu e faatini i ina le moligafua o le 2023. What a beautiful. Ua maitauina ua fausia ae maota ma laoa o aiga. Ua tuanai aso le mativa. Ina ua faamanuia le Atua o Sapaota iā Samoa potopoto ia te oe ma Papali'i le Tamapaua ae le Pola. O moemitiga, o matatia ua tulai mai i le ta sailiiliga le osaga ma le folauga. Sole, pei se mafuie le mea lea tau uso. Ioe. Viia le Atua o Sapaota Samoa. Viia le Atua o Sapaota. Momoli le faamalo le faafetai. Tatou tutuli e taitaitama lea i outou ao ma ou lima. Le Tama o i le lagi. Ui lava ua afemoe faigamalaga. Ioe. Ua le faataunuuina foi moligafua sa faananau i ai loto ma agaga i mafutaga mai e pele ma mamale. A o lea lava ua tini le ta faigamalaga. Ioe. Ua taunuu i le tini le faigamalaga i le asaga ma le folauga, i le soifua folau o tatou tagata. Faafetai, faafetai, faafetai tele. Le Atua e i lou alofa mai. Faafetai Samoa. I le tatalaina o faitotoa o outou maota ma outou laoa. Ua le gata i maota ma outou laoa Samoa e, o fale faigaluega, o so o se mea. Le eleele ma le sami ua oo lava i malumalu tapuai. Sole, sa le tuua ai lo outou faafofoga, le faalogologo i motugaafa faatampaua a le Polago. Momoli atu ai le agaga o le faafetai tele Samoa le atunuu pele. Leaga ua tini le moligafua o le 2023 a le Tamapaua ae le Polago a pe ana le seanoa la outou lagolagosua. Oe le atunuu e pele ia Papali'i lenei Fioivaa Taulamoelua. Momoli atu le agaga o le faafetai tele. Ua le gata ia te oe le Samoa i fanua ma le tapuaiga, ae o Samoa i fafo mai. Ae silisili ona ou faafetai. 2023. Ua tini paʻō le muligafua a Papalii, ae ua mautinoa, ola! Paia e le aufaigaluega totofi a le Atua, se ua faafetai. Ioe. Faafetai ua maitauina i la outou tapuaiga ma la outou tapuai faafogafoga. I motugaafa faatamapaua ae le polago e momoli atu ai le mau i le tufono o le avea'i i mea sa tutupu. Ae ua maitauina e Papalii, sole, o le tele ia o le taimi, sole, ua outou faamaumauina e tou te faafofoga ai i se motugaafa ma se tufono a Papalii, sole, ae misi atoa le Tusi Paia. O le mea malie lena ua tupu. Ioe, le 2023 Samoa. Wow, okay. Ioe. E fai o susuga i faafeagaiga mo latou faletua, o faifeau foi mo latou faletua. E oo lava i le afioga i le Patele. Sorry. O faifeau malolo manumalo mai le galuega paia a le Atua. Ona ou nofo lea ma ou manatu, talofa e, talofa e, se leitioa a momoe Papalii ma faatineina le folauga ona o le tapuaiga lea. O le tapuaiga lea a le paia i le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga. 2024, ua lava Papalii le tamapaua ae le polago. Ioe. Ave le faamuamua i le pelu e faatau ma ai ona mata. Vaai le Tusi Paia. Vaai le Tusi Paia. Ae momoli le agaga o le faafetai le faamalo. Viia le Atua o Sapaota. Pe afai na aoga se tuualaga ma se pese, o se tala ma se upu na momoli atu ai le feau o le taulogologo. E koe ao taeao Samoa. Ona tasiva lea ma faipasoa, faafoi le viiga i le Atua. Le Sapati mulimuli ma le Aso Paia a taeao mulimuli o lenei tausaga, ma le masina mulimuli o lenei tausaga. Ese le taua. Viia le Atua. Viia le Atua i le tafolauga ma le talosaga lou atunuu pele. Ae o le agaga maualuga ma le agaga faaaloalo mai le taele o le fatu o le auauna faatauaa, momoli atu ai le faafetai tele ia te oe lou atunuu pele. Faafetai i le timai. Faafetai i le tuumumusu. Faafetai i finagalo ina ua tatala le tofa le moe le utaga a i outou lagona le ato ponapona lea sa outou sasaa mai e maua i ai le manatu i le upu ma le faamatalaga. O faamanuiaga ua lalafo mai e le paia ma le mamalu o Samoa. Samoa le atunuu pele, o lou fatu ma le va ma lou mama e teu, e teu malu ai, leaga e ese le taua. E faafetai foi i tinā ma tamā o le tama ma le teine. Ioe, na ita mai, na totāmai, na tīgā outou finagalo ma outou loto i le mea moni na outou alaga i ai. Ua outou lalafo outou lagona, ua na o le Atua e silafia le agaga o le faafetai o Papalii ma le faamanuiaga e. e tuuina atu pea e Papalii mo oe lena. A lea la ae le tatou faigamalaga i le 2024. Ia, omaia. Omaia tatou tutū faatasi. Aua lava ne i galo. O lau gagana ma la'u upu e iloa ai o oe ma Papalii o le Samoa uliuli. Ua tinipaʻo le moligafua o lenei tausaga i le agaga o le faafetai le faamalo viia le Atua o Sapaota ina ua faaiuina galuega o le 2023. Samoa e le atunuu pele, afai sa ou tautua paʻo i lau silasila mai, afai foi sa i ai se pati ua sala i le gagana ma le upu ua le tautamalii i lau tapuai faafogafoga, o se aga a Papalii, ou te faamolemole atu. Faamagalo la outou auauna. Ou te sulufai atu ma ou matua atu ia te oe Samoa le atunuu pele. E ua faafetai, e ua faafetai, e ua malie ou mata e vaai. Ua tasi lava oe, ua tasi lava oe, Samoa i si ou loto e. Manuia le aga atu o oe Samoa le atunuu tele mai lava i mauga tele seia oo i mauga iti, paia i le aufaigaluega tofi a le Atua. Le tapuaiga i le 2024. Ae mai le taimi nei Samoa le atunuu pele, ola la outou auauna lenei. Papalii i fio i vaa tāula togia, tago ia ega, amo le lua le tamapaua ae le pola. Ia ka feiloai i lena tausaga fou. Ia. I le alofa faifaipea o le Atua, taitai atu i ai outou aao ma lou lima. Ia ona ka feiloai lea. Koso le tafala e pei ona masani ai. Ae mai le taimi nei, soifua ma ia manuia oe Samoa, mana le tapuaiga, mana le silafaga, ona o Iesu. Amene.